Zaqsiq tsawrganr-anr yawbeur beur-aer daef-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr, ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Erpersu deuvma 5 yawnyir 15-anr nae 16 lafkhoer, Yawshawr Yaerbof lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawq. Khoermirnae, nawmaf yanyan-aer daef-awq. Aqdzawq argan lof-aer maqngeur-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer par bofanr taq-euq mae nar, nymq-mr-eu aryamq maqdoer duidui-eu mirnae, aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer heulof-aer bofanr taq-euq mae de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq tanqkhawr heusiq aqdui tsawrhaqzaq-anr baenae tiqnan saq-aer tiqnan khaeq-eu khav-eu jeq huiqdzaeq lar khavdzaeq lar-eu gar aqduimaf yamawr luf-eu ma. Aqdui tsawrhaqzaq ghawqmyani narhaq-eu dawq javlar taq-euq mae. Aqjeq aqjox-aer javlar taq-euq nga laer aer-eu taf nar, mirtsaq tanqkhawr heusiq lafkhoer aqgeu jeq pyeuflar taq ler heu, aqgeu jeq keuvle taq ler heu laer, hawr nae tsawrhaqzaq-eu nuima heu aqyawf yawoer lof-aer maqdur ni, garhu lof-aer maqdur ni, aqjox-aer pyeuf-ir jir taq laf ler heu laer narhaq-eu dawq jav-eu mae nar, heugar ya haw-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a de arlawq. Aqduimaf aqjeq mirnae aqjeq nga heu, heulof-aer heulof-aer aqjox keuvle laf laer narhaq-eu navmaqtser, keuvle taq-eu jeq-anr maqaer, maqkeuvle taq-eu jeq-anr maqaer, aqjeq aqjox-aer daq coer kaq coer-aer ov coer paq nga laer, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer sharnoeq sharsawr lar kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yawshawr Yaerbof lafkhoer aertaq lof-aer, mirtsaq tanqkhawr heusiq-aq yapov yapar lar-eu mae. Tiqnan saq-aer tiqnan khaeq-eu khav-eu jeq myaqlar-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqzaf kale-eu khoerkeuvni laer heulof-aer boftaq-euq gar aqduimaf yamawr-eu ma arlawq. Erpersu deuvma 5 yawnyir 15-anr nae 16 lafkhoer, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae jeq aqduimaf-anr baenae maeqnaeq mawf-eu jeq smq kawv byanni mawrlar-eu mae arlawq. Khoer aqgeu jeq nga laer aertaf nar, nawmaf yanyan daef-awq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer heu smq kawv mawrlar-eu mae de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, maernmr durma deuq-or, aqduimaf heudeuq maqanr-eu taf nar, aqduimaf-euq khoertav keuvle teurle-eu laer ghae-eu shaqzanq deuq-anr baenae aqjox-aer daq coer nmr, aqjox-aer kaq coer-eu nmr. Yawshawr Yaerbof heudeuq-aq, aqduimaf-anr baenae ghaq bifnaeq mawf-eu, aqduimaf-anr baenae kurnoeq-eu, aqduimaf-anr baenae khmq-eu jav ghaq ghaq ma bipyeuf law de arlawq. Yawshawr Yaerbof Yurdav deuvma 1 yawnyir 17-anr nae 22 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae de arlawq. Aerkhawf, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf dzeurlar ngae aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer deuq nae aertaq-euq dawq-anr taqngaer de. Aqyawfmaf nawmaf-anr aernaeq-eu, arsaq saq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu yawqha-euq nuidur nuilov-anr dawqpae taq-awr daef-eu aqjaf jaf-eu tsawrhaq dovlar taef-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, armaf lavpav-eu jeq mr-awr, shiqshaq-anr dawqpae taq-eu uqtaf, muiq-eu saflar maqjawr-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf shawr duidui-eu jan-eu jeq-euq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Nawmaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-euq lafkhoer janr-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr hawtsov taq-awr dawq-awq. Jan-eu maqzif lar-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Yawshawr Yaerbof heu tsanr hawngae tiqjawr, arbar barma aqjeq aqjox-aer mawrlar-eu nga laer aertaf nar, mirtsaq tanqkhawr heusiq lafkhoer arsaq saq-eu zir keuvlar ngae, tiqjeq saq-aer tiqjeq aqgeu jeq keuvle la laer aqduimaf-anr baenae bimawr lar-eu arbar pyeuf-eu mae de arlawq. Hawr nae heugar lafov paw bofanr taq-euq Jarlif ardeuv heu khawfni, arsaq saq-eu zir keuvlar ngae tiqjawr aqgeu jeq aqjox-aer pyeuflar la laer aerkeuv taq-euq Jarlif ardeuv deuq pyeuf-eu mae de arlawq. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf heudeuq-anr baenae kamq coer, or coer, daq coer ghaqler nyani gharduq, yanyan-aer zaqsiq tsawrganr anr-awr nae aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuir paq-aer yamr-eu mae. Mirtsaq heusiq povlav parlar-awr, tsawrhaqzaq-euq nuima povpov lavlav-aer ghaelar-euq khawfni, aqduimaf-euq nuima heusiq aqduimaf jan-eu jeq heu mirtsaqzaq lof-aer povlav parlar maqya ghaeni, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr aqjeq aqjox-aer taq-eu nga laer yapov coer-awr yadzaw sawr gar yalaejae-eu mae arlawq. Iqnan aqduimaf aqgeu jeq-anr hawluf-awr aqgeu jeq-anr baenae narhaq myaqluf-eu le. Aqduimaf khoerjeq-anr haw myaqluf-awr khoerjeq-anr baenae narhaq myaqluf-eu taf nar, aqdui yawdaef daef-eu keuvni khoerlof-aer daef myaq dzaeq-eu mae arlawq. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-anr aqduimaf-euq nuijan heu maqpov maqpar larni yazif-eu mae. Yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq yashar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaq-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae yadawq-eu mae. Jan-eu maqzif-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghawqshaq yagaq-eu mae. Ghawqshaq yagaq-eu mae laer aer-eu khoer-aq, jan-eu maqzif-eu tsawrhaq deuq-anr baenae maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr baenae Sanqpaq Yeqsur-anr janlarni aqduimaf-euq gar aqduimaf yamr yashar yamaeq yaja khawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer-euq garkawv deuq heu-aq, Yurdav deuvma 1 yawnyir 20-anr nae 22 lafkhoer Yawshawr Yaerbof aqduimaf-anr baenae aernaeq mawf-eu aqduimaf-anr baenae maeqnaeq laf-euq gar dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq tanqkhawr heusiq-anr baenae hawngae tiqjawr, guvlar paq-aer zanrtsuini ghawqcanr can-aer ghae lanrpaq-aer ghae-eu noeqtmq-eu jeq maqjav ni jawr-eu tsawrhaq aqgeu paw hawghae khawfni mawrlar gar dur mir-a arlawq. Iqnan aqcawq nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir-anr baenae yamawr ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir baqdanae aqyawfmaf-anr baenae ghaq bif-eu guiqlanq pyeuf-eu zawqjir bipyeuf law arlawq. Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf khoertav javluf laer arsaq saq ma de arlawq.